Ebi byona bigambirwe nyomwebazyo obu mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Sheema, Jemimah Buhanda abaire narondayo obushagiki. N'ow'okenyonsya boona, omukazi omuzaire. Eitaka eri rya Kitambi erituriho hariho ababaire bagiire kuryiba baaza omu kooti kwonka emisango Jemimah akateekamu n'esente ze eitaka twaricungura. Nimpamya ngu egyo esaaha ka tutwemereireho ahabw'okuba abayembera kuruhamba hati keeri faamu y'omuntu totwire omuraare nk'egi. Nyine obu kandi akarurwanaho munonga in fact eri itaka ka yaabaire gatari maani ge karitakiriho. Abatoora nibagira ngu hati nibenda akaruuru k'enshonga katari k'omunyabuzaare ninga omwana otaine eki arikubaasa kubakorera. Gugarukire omu kooti baajuriza kandi bamwe abu nyesimbire nabo abakuruga kunu nibo bariyo nibaha esente ngu omushango bari bagusinge kwonka ninza kwemerera ninza kwemerera ninza kwemerera ninza kwemerera ninza kwemerera. Eki eki tukwendera Jemima omu disiturikiti ya Sheema omu n'omukazi ayahamya kandi akuzire gye kandi n'omukazi ou omuntu arikwija omukazi mutaahi we arikuza omu probation atakagiire omu probation akabanza akamuhikira akamuhuumuriza. Buhanda ajumiriire omuze mubi ogwimukire omu beebembezi omu disiturikiti egi ogw'okushomankura sente za Sacco za PDM hamwe n'emyoga. Nyinemu emishango mukaaga ya SACCOs ezirikugwa. Omuntu ku aguza omu banka, omu financial banka, agyenda akwata esente we na manager baziihamu, banka egwa, iwe owaatwireyo obusente bwawe okabweihaho, okiza kubwihaho Oshanga obusente butariyo. Ogu agambire n'aha zindi enshonga ezirimu eitaka rya Kitamba obwahati ahu egomborora eyombekire kandi eitaka eri rikaba niryenda kutwarwa entakimazire 17 abaabaire babingiremu abatuura abarikurenga omu 3000. Okashanga omushango guri omu kooti abantu 17 basingire omushango ngu eitaka eri baritware Baryake gavumenti. Omugandi, abahagizi b'ekigombe kya nrm omuri Isingiro North omu disiturikiti eya Isingiro bahabwirwe okwehara enkozi z'ebibi ezirikwenda kubaijamu okutabura akaruuru. Okuhabura oku kuhairweyo Lieutenant Colonel Dokita Bright Rwamirama ori MP wa Isingiro North. Kandi ori minisita wa gavumenti orikujunaanwa aha by'amatungo obwo abaire ariyo naronda akaruuru ak'okukwatira ebendera ekigombe kya nrm kandi ebi abigambiire omuri Birere Isingiro. Twine abantu baine omuze gw'okureeta abantu nibarira kwija kutabura oburuuru. Mutabaha chance saaha ina twena omurundi gumwe tuteere akaruuru kagire ki? Kahwe. Aka muheru akaruuru aku ndikwenda n'aka yellow. Omuntu weena owakwatsire ebendera Tumuteerere akaruuru. Mwanyetegyereza? President we yaarabireho nituronda akaruuru hati aka general election. Twikirizaine na ba candidates boona abesimbire kugira ngu Isingiro netukira twena, Isingiro nekira buri omwe kandi na NRM nekira buri omwe. So twikirizana ngu buri omwe ahu aratunga omuzindaaro, ahu aratunga omugisha, one akozese orurimi rurungi. Kwonka shi nooteekateeka ngu nyowe niinyiguza orwigi? Niinyiguza hati, ahu naahika niinyiguza. Mbwenu baasebo na baanyabo mutume abarikwehikira. Omuntu oine enda omu mutwe tahwa shagama abyara. Omuntu yaaba aine enda omu mutwe eshagama ahabw'okuba eshagama naayitenda. Hoona reeba minisita akuba mbwenu hati hoona hoona hati waategura nka Rwamirama kwonka mbwenu hati waategura nka Rwamirama really hati weeza eky'okuba ebi tukwetaaga byona ebi turiyo nitugamba aha weeza noobiiha nkahi? Niiwe orikubireetera aha. Dokita Rwamirama naagira ngu gavumenti ekozire kihango okutunguura Isingiro North. Obu omuntu ari omu paramenti nkanyine health center emwe, health center tu mwabona. Hati ahabeere mwine health center ziri, Masha health center ziri, Kaberebere health center ziri, Kabingo health center ziri, Kabingo health center four. Isingiro Town Council Health Centre ziri Isingiro Town Council Health Centre 4 hati bagihindwire eirwariro. Kagarama Health Centre ziri. Nyamuyanja Health Centre 4. Hati nyowe nshemereire kuba nyine Health Centre 4 emwe omu constituency hati nyinemu ishatu endiijo bagihaire District Hospital. Ogu ahamiize abatuura ku gavumenti eine puraani y'okuhitsya ebyaro orwenda amaizi marungi omu disiturikiti egi. Gashakwa Micah Twakiire na Abdu Karim Sengendo.